Siin näeme siis ideaalset kujutist püramiidest ja koertest. See on number üks. Milline jume, milline nägu selle Leslie Lasneri esikanel, ma mõtlen. See ongi kunst. See peab puhas olema, see võibki intrigeerida, sest edasi vahel ka intrigeerib. Selle pildi puhul näeme, kuidas kunstnik mängib reaalsusega ja see, et see võib lõikuda sürreaalsusega. Ma vaatan peale, mõtted hakkab jooksma, siis tuleb meelda, mis endal elus valesti on. Toon vukt. Too. Pea on vaas. Relevantne. Ma ütles, relevantne on see sõna. Siia tegi uus mull ja see veel kordub uuesti see sama. On. Pulitseri. Pulleritsi. Paberajakirjan jälle moes.